yn trafod gyda Aled Rhys, y prif stiward. Mathfred Wag neu. Rhywun wedi neud siŵr bod hi'n sefyll yn... Na, maen nhw'n mynd i gerdded. Wel, amser pryderus i rhain. Be sy'n mynd trwy meddwl y beirniad Roger Davies? Yn adran y Cobiau Cymreig, mae yna dipyn o gyffro fan hyn, Beth. Dyn ni wrthi yn gwylio'r Caseg yma'n cael ei anfon allan am y tro ola am o'n ni. Rhywbeth yn poeni Roger Davies y beirniad. Isio jyst cael cip bach o golwg arall dros nhw. Yn gyntaf hyn o bryd mae Mathfred Wag neu yn ail. Fron Arthur Godes yn drydydd. Rwy'n Cullen Martini. Ac maent yn... Dyna hi ar enillydd ar hyn o bryd, ond pwy a oer be fydd y beirniad Roger Davies yn wneud. Beth, sut teimlad ydy i fod fan hyn wan? Dwi'n siŵr bod nhw gyd yn nerfus. O, sa'n i'n meddwl. Calonnau yn curo. Yn enwedig y ddau gyntaf, falle. Na fe wedi wneud y penderfyniad yn ôl y golwg i gadw Mathfred Wag neu yn y safle cyntaf ac i gadw bron Arthur Godes yn yr ail safle. Be sy'n digwydd yn trydydd te felly? Wel, mae'r gaseg fach o Maes y Felin. Maes y Felin yma wedi dod lan i drydydd gyda Olivia Thomas. Ren Cullen Martini yn ôl y golwg wedi mynd i ail. O bedwerydd. Bedwerydd. A fi'n credu taw Horeb Cadi sydd yn bymed. Brilliant. Great course management. Well done. Wel, dyma ni y Caseg Gweigion yn adran y Cobiau Cymreig. Dros 8 mlwydd oed, Matt Hatchell a Mathfred Wag neu sydd wedi cael ei dynnu fewn yn gyntaf. Mae'r beirniad Roger Davies just yn rhoi drefn ar y llinell gyntaf yna. Dyn ni'n disgwyl i'r het gael ei ddiosg. Mae dal i fod yn eitha nerfus ar y brig, sa'n i'n meddwl, tan fod yr hat. Mae o wedi bod yn cynnybyddus iawn mewn ffordd i wneud, mae o'n sicrhau bod yn hapus gyda, sydd yn bwysig i'r gystadleuwyr wrth gwrs, ac i'r gynulleidfa fan hyn. Odi, a un cyfle mae fe'n mynd i gael yw berniadu nhw hefyd. Felly mae fe moyn gytra yn hapus hyn o fi'n credu. Hi Mathfred Wag neu. Mae'n edrych yn hyfryd. Mae'r het i ffwrdd. Neis gweld ysgwydd llaw. Wel, Mathfred Wag neu wedi perfformio'n arbennig bore yma, yn symud yn dda, wedi cael y gynulleidfa ar eisteddol yma yn cefnogi hi trwy gydol y gystadleuaeth. Ac dwi'n siŵr y fydden nhw'n hapus iawn gyda'r canlyniad yma. Roed yr wrth allan ar hyn o bryd. A fe ddewn i'r canlyniad gwyr i chi yn gawn nhw fyny yn y tŵr yma. Hon wrth gwrs yn dilyn i'm ham yn ennill y dosbarth hyn, dan o Eirosa. Ennill cwpl o flynyddau yn olynol y dosbarth i'r Caseg Caseg Gweigion, sori. Ni'n gweld David Jones yn ail gyda Fron Arthur Godes ac Olivia yn fannu Maes y Felin Emma. Dwi'n siŵr fydd Hayden Hansen wrth i bodd yn yr eisteddle. Wedyn Ren Cullen Martini yn cael y bedwerydd safle. A braf cael gwybod Roger Davies a Barren yn cael sgwrs efo bob un wrth cyflwyno'r rhosglymau. Ydy. O Barren Mare, 986. Jake Thomas yn derbyn y cymed.
Wag neu. In second place goes to 1004. And 1004 Mae'n edrych yn Caseg Wag neu Yndi, chwarae teg. Yn garedig iawn. In third is 1001. And 1001 is owned by Joe and Hayden Hudson with my spelling Emma. In fourth, 1012, owned by Sea Prater with Ren Cullen Martini. In fifth is 1024. 1024 is over the page, and 1024 is owned by Stud Triumphant with Barren Mare, Catrin. And in sixth is number 999. And 999 is owned by Matthew Howell of the Dublin Forum, Stud with Dublin Forum. Ond dyma hi ar enillydd. Mathred Wag neu yn cael cymeradwyaeth o'r eisteddle. Gan berchnogaeth Charlie a Matt Atro. Llong gyferchiadau mawr i'r holl cysylltiadau. Congratulations to the winner, number 986. We're 4 to 7-year-old with own pole at foot. Well, dyma fi gyda Matty Atrol. Matty Atrol, many congratulations. The Atrols, of course, no strangers to the main ring here at Royal Welsh. What is it that makes the Atrol family want to keep bringing Cobs back to the Royal Welsh show? They've got some of the best produced mares and stallions over the last 30 years. We just keep bringing them back, keep breeding and keep winning. It's my dad's mare, Charlie Atrol, and it's the first show. 8-year-old, so it's unbelievable. That really is unbelievable. I can hear you're out of breath. That is a very big ring, but the crowd are fantastic today, aren't they? No, they are. They're unbelievable. They get the animals going. They really do. And the runners. Well, many, many congratulations to you. Good luck now for the rest of the week and enjoy every second. Thank you very much. Thank you.